Sai, ko e hā e ʻuhinga ko ē ke mau misinale ai, ka mau vahe hongofulu pē ʻi he kāingalotu Uēsiliana lotu Tohi Tapu? Ko e misinale ʻoku tau fou mai ai pea ko hono moʻoni ʻoku lahi ʻaupito e lāulia ki ai ʻa e Māmonga. Ko tautolu pē Uēsiliana ʻoku tau mateakiʻi e misinale. Neongo ko e founga tānaki paʻanga ia ʻa e Tohi Tapu. Ko hono moʻoni ko e hisitōlia, ko e misinale founga ʻoku tau ngāueʻaki he ʻaho ni ko e founga tānaki paʻanga ia naʻe fokotuʻu ʻe he tangata palēmia ʻo Tonga ko Misa Peika. ʻI he 1869, fai atu ai e ngaahi taʻu ko ia. Naʻa ne fai ʻaki ʻene tānaki paʻanga e founga misinale ko eni, ʻai peleti misinale ko ē ke feʻauʻauhi e kakai. He naʻa ne fakaʻamu ʻe ia ia ke hoko ʻene ngāue ko ē ʻi Tonga ko e meʻa ke ʻiloa e konifelenisi ko eni ʻi ʻAositelēlia heni. Koeʻuhi ke hoko ai ia ko e tangata ke faifekau pule pea hoko e tangata falalaʻanga he ngāue ʻi Tonga. Manatuʻi naʻe puleʻi pē konifelenisi ko ē e vāhenga ngāue ʻi Tonga mei heni. Pea ko ē naʻa ne ngāueʻaki, naʻe misinale pē kakai ia kimuʻa ai, ka ko Peka naʻa ne hanga ʻo ʻai ke tau ʻalu e peleti misinale ʻo feʻauʻauhi, pea naʻa ne hanga ʻo vahevahe ngaahi siasi fakakolo mo e fanga kiʻi kolo, ʻai ngaahi hingoa hangē ko Pilitānia mo Siamane, ke nau feʻauʻauhi ai koeʻuhi ke lahi. Naʻe siʻi fakaʻofa hotau kakai. Ka ko e kiʻi tuʻunga fakahisitōlia pē ʻoku ou hanga pē ʻo ʻoatu, koeʻuhi naʻa mou pehē, ko e lea ʻoku fai, ko e lea ʻa ha foʻou pe ko ha taʻeʻilo. Ko e talanoa ko eni, taimi ko ē naʻa ku ʻi Siaʻatoutai ai, naʻa mau kau pē mautolu he fua misinale ʻa e kolisi. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke u fakamatala kimautolu, kāingalotu ʻoku ou tauhi, pea ʻoku ou fakaʻamu au ke uki e ngaahi kāingalotu kotoa pē Uēsiliana mou foki ki he founga e Tohi Tapu. Ko e founga e Tohi Tapu, ko e founga ʻo e tānaki vahe hongofulu. ʻA ia ko e ngaahi ʻuhinga ia ʻoku mau fai ai e vahe hongofulu. ʻUluaki ko e founga ia ʻa e ʻOtua. Naʻe kamata ʻe ʻĒpalahame, Sēnesi vahe 14, veesi 18 ki he 20. Pea ko Melekisēteki ko e tuʻi Sālema, naʻa ne ʻalu atu mo ia ʻa e mā mo e uaine. Pea ko e taulaʻeiki ia ʻo e ʻOtua Taupotu, pea ne tāpuakiʻi ia ʻo ne pehē, Ke fakamonūʻia ʻa ʻĒpalame ʻe he ʻOtua Taupotu, ko ʻene meʻa ʻa langi mo māmani. Pea mālō muʻa mo e ʻOtua Taupotu, kuo ne tuku ho ngaahi fili ke ne faʻiteliha ai. Pea ne ʻatu hono ʻinasi ko e vahe hongofulu ʻo e meʻa kotoa pē. ʻA ia, mahino ʻaupito pē ko e kamata eni e vahe hongofulu, ko e taulaʻeiki Melekisēteki ko eni ko e taulaʻeiki taʻengata, ʻe talanoa ki ai Hepelū vahe 7, ka naʻe ʻave ʻe ʻĒpalame ki ai ʻene vahe hongofulu. Pea ko e kamata ia e vahe hongofulu, toki hanga leva ʻe he ʻOtua ia ʻia Nōmipa vahe 18 ʻo ne folofola, pea ko e meʻa ki haʻa Līvai, vakai, kuo u foaki hono kotoa e tukuhau hongofulu mei haʻa ʻIsileli mo honau tofiʻa, ko e fetongi ʻo ʻenau ngāue, heʻenau fai ʻa e ngāue ʻo e tēniti feʻiloakiʻanga. ʻA ia, naʻe tonu foki ke nau ō ʻo ngāueʻi ha paʻanga ke maʻu mei ai ʻenau moʻui. Ka hanga ʻe he ʻOtua ʻo fekau ʻa ʻIsileli, ʻave vahe hongofulu ke moʻui ai e kau faifekau, haʻa Līvai, koeʻuhi ka nau nofo taha kinautolu ke fai e ngāue ko ē ke fakahaofi ʻa ʻIsileli mei he houhau ʻo e ʻOtua. Ka tefitoʻi ngāue foki ʻa haʻa Līvai, ʻikai ngata pē hono akoʻi e folofola ʻa e ʻOtua, hono tonu ʻenau tuʻu ʻo fai e ngaahi feilaulau ko ē ʻo e temipale, koeʻuhi ke ofeʻi e houhau ʻa e ʻOtua mei ai. Pea, ʻi he fakamatala leva ki ai ʻa Teutalōnome vahe 14 ki he ngaahi founga ko ē naʻe fai ʻaki. Pea te u lau atu e veesi 21 ki he 27 heni. ʻOku tapu hoʻomou, veesi 22 ki he 27. Te ke mātuʻaki vahe hongofulu ʻa e fua kotoa ʻo hoʻo pulopula, ʻa ia ʻoku tupu ʻi he ngoueʻanga ʻi he taʻu mo e taʻu. Pea te ke kai ʻi he ʻao ʻo Sihova ko ho ʻOtua ʻi he potu te ne fili ki ai ke ʻafio ai hono huafa. ʻIo, te ke kai ʻa e vahe hongofulu ʻo hoʻo uite, ʻo hoʻo uaine, mo hoʻo lolo, mo e ngaahi ʻolopoʻou ʻo hoʻo monumanu, koeʻuhi ke ke ako ke ʻapasia kia Sihova ko ho ʻOtua maʻu ai pē. Pea kapau ʻoku lōloa fau ʻa e hala kiate koe, ʻo ʻikai te ke lava ke fetuku ia, koeʻuhi ʻoku mamaʻo fau ʻa e potu ʻoku fili ki ai ʻe Sihova ko ho ʻOtua, ke ʻai ki ai hono huafa, he kuo tāpuakiʻi koe ʻe Sihova ko ho ʻOtua, pea te ke fetongi paʻanga ia, pea te ke fakapona ʻa e paʻanga ʻo toʻo, pea te ke ʻalu ki he potu ʻe fili ki ai ʻe Sihova ko ho ʻOtua, pea te ke fakatau ʻaki ʻa e paʻanga ko ia ha meʻa ʻoku holi ki ai ho loto, ko e pulu, pe ko e sipi, pe ko e uaine, pe ko e kava mālohi, mo e hā fua ʻoku tangi ki ai ho loto, pea te ke kai ia ʻi he ʻao ʻo Sihova ko ho ʻOtua, pea te ke fakafiefia ʻa koe mo ho fale, pea ʻikai te ke liʻaki ʻa e Līvai ʻoku nofo ʻi ho kolo, he naʻe ʻikai te ne ʻinasi pe tofiʻa fakataha mo koe. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. ʻA ia, mou sio ki ai, ko e ʻuhinga eni ia, ʻikai ngata pē vahe hongofulu ko ē ʻoku toʻo ʻave ki he kau Līvai, ka naʻe tuʻutuʻuni ke te toʻo mo ʻete vahe hongofulu ʻa kita he toenga ʻo e meʻa ko ē naʻe toe, ke te ʻalu mo hoto kiʻi fāmili ʻo kai fakafiefia ʻaki ʻi he ʻao ʻo Sihova, ke te fakamanatu kiate kita mo hoto fāmili, ʻoku ʻikai ko hoto poto, ʻoku ʻikai ko hoto nima, ʻoku ʻikai ko e ola lelei ʻete feinga naʻe fua ai e fonua, ka ko e ʻofa ʻa Sihova, koeʻuhi ke tau ako hotau ngaahi fāmili ke nau ʻapasia. Mahalo ko e meʻa eni ʻoku ui ko e fai kiʻi fakaafe he taʻu kotoa pē, meʻapango pē ko e kakai ʻoku nau fai nautolu ʻo lahi ʻo hulu atu ia ko ʻenau kumi tāpuaki tokua. Ka ʻoku fokotuʻu atu e meʻa ko eni, ʻoku ʻikai ke maʻu ha tāpuaki ʻi hoʻo fai fakaafe. Ke maʻu ko e tāpuaki pea te ke ʻalu ʻo ʻave ho sēniti maʻa e masiva. He ko e masiva ʻikai te ne toe lava fakafoki mai ko e meʻa ʻoku fekau ko ē ʻe Sīsū ke tau ʻofa ki ai. Ka ko eni, kapau ʻoku ke fie fai ha fakaafe, ko e meʻa eni te ke fai. ʻAi ha paʻanga, uki e fāmili, kumi e meʻa mou kai. Mou kai fakafiefia pea ke fakamanatu kiate kinautolu. Ko e ʻuhinga ʻetau fakafiefia ko eni ko e fakamanatu kiate kimoutolu ko Sihova ʻoku ne hanga ʻo fakafua ʻetau ngaahi meʻa kotoa pē. ʻA ia ko e founga eni ʻa e ʻOtua. Founga fakaʻinoʻino ʻa e ʻOtua ke tānaki ai ʻene paʻanga. Ko hono ua, ko e founga ko eni ʻoku ʻikai te ne fakahaua e masiva mo e uitou mo e tamai mate. Meʻapango he ko e misinale foki ia ʻoku ʻosi hilifaki mai pē ia. Siʻi kau uitou mo e tamai mate. ʻOku ʻosi hanga pē he paʻanga, ʻoku ʻosi hanga he siasi ʻo fakapaʻanga e tokotaha kotoa pē. ʻA ia ʻoku ʻi ai e, mahalo ko e kalasi ʻuluaki, ʻoku taki foʻi 150 e foʻi ʻulu. ʻA ia kapau ko e fāmili toko nima, ʻoku 150 ʻalu ki he pēpē ʻa e foʻi ʻulu. Mou sio ki he founga fakahaua ko eni. Ko hono ʻuhinga eni ʻoku ʻikai pē ke tuʻumālie e Uēsiliana ʻi ha meʻa fakatatau ki he māmani. Kuo pau ai pē ke nau kumi paʻanga he taimi kotoa pē, ʻoku ʻikai pē ke hangē pē, ʻoku ʻikai pē ke ha paʻanga ia. Koeʻuhi ʻoku nau fai fakahaua, ʻoku nau siʻi tatau e toto e kau masiva mo e tamai mate mo e kau uitou. Ko e founga ko ē ʻa e ʻOtua ia ʻoku ne hanga ʻo fokotuʻu, ko e talamai ʻe he ʻOtua ʻi he vahe 14 pē ʻo Teutalōnome veesi 28 mo e 29. ʻI he aʻu ki he fakaʻosi ʻo ha tolu taʻu, te ke ʻomi kātoa e vahe hongofulu ʻo hoʻo fua ʻi he taʻu ko ia, pea te ke faʻo ʻaki ʻi ho ngaahi matanikolo, pea ʻe haʻu ʻa e Līvai, he naʻe ʻikai te ne ʻinasi pe tofiʻa fakataha mo koe. Pea ʻe haʻu mo e muli, mo e tamai mate, mo e uitou, ʻa ia ʻoku ʻi ho kolo. Pea te nau kai ke mākona, koeʻuhi ke tāpuakiʻi koe ʻe Sihova ko ho ʻOtua he ngaahi meʻa kehe ʻoku ala ki ai ke ke fai. ʻA ia, naʻe ʻikai ngata pē, ko e taʻu kotoa pē ʻoku toʻo ʻete vahe hongofulu ke te kai mo hoto kiʻi fāmili. Ko e taʻu hono tolu, naʻe ʻave e vahe hongofulu ia ko ē ʻo fafanga ʻaki e tamai mate mo e uitou, ʻave ia ʻo tuku he matanikolo. ʻA ia, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau toʻo ʻenau vahe hongofulu, ka nau toe ala pē ki ai, ka ko eni. Kapau te ke toʻo hoʻo vahe hongofulu, pea ke hanga ʻo vaheʻi leva ʻe koe e meʻa ʻoku toe, ha vahe hongofulu mei ai ko e ʻinasi ia ʻo e masiva. ʻIkai ke ʻave ʻe koe e meʻa ko ē ʻo foaki ki he lotu, pe ko ha ʻave ʻo foaki ki ha kau ngāue fakamisinale, pe ko ha kau faifekau, ke fakaʻamu ke tokoniʻi. Manatuʻi ko ē ko e siasi pē te ke ala foaki ai hoʻo vahe hongofulu. Ko e ʻuhinga e vahe hongofulu ke tauhi ʻaki e Līvai. Ko e kau Līvai he ʻaho ni ʻosi ia, ka ko e kau taulaʻeiki, kau faifekau ena ko mautolu, kakai pehē. Te ke lava ʻe koe ʻo fai ʻaki, ʻio neongo te nau ngāue hala kinautolu, ka ke fai pē koe hoʻo ngāue ki he ʻOtua. Ko hono tolu, ko e vahe hongofulu, ko e kakai ʻoku nau pehē nautolu tokua, naʻe ʻomai ko ē kuonga Fuakava Foʻou pea ʻoku ʻikai ke toe fai e vahe hongofulu tokua ai. Ka kau fokotuʻu atu eni, ko e vahe hongofulu, ko e meʻafua ia ʻa e fakakaisiʻi pe fakakailahi ʻeta fakaheka. Fanongo ki he lau ʻa Paula. 2 Kolinitō vahe 9, ka manatu, ko ia ʻoku fakakaisiʻi ʻene fakaheka, ʻe fakakaisiʻi ʻene utu mai. Ko ia ʻoku fakakailahi ʻene fakaheka, ʻe fakakailahi foki ʻene utu mai. Ke taki taha fai ki he meʻa kuo ne tuʻutuʻuni ʻi hono loto, pea ʻoua ʻe fai ʻi he mamahi, pe ko e puʻia. He ʻoku ʻofa ʻa e ʻOtua ki ha taha ʻoku vēkeveke foaki. Sio ki he meʻa mahuʻinga ʻaupito ke tuʻutuʻuni ʻi ho loto ʻa e meʻa te ke foaki. Sio ki he, ko e vahe hongofulu leva ʻe hoko ia ko e meʻafua ia. Ko ʻene feʻunga e vahe hongofulu. Siʻisiʻi ai, mahino pē ʻoku fakakaisiʻi hoʻo fakaheka. Ka lahi ai, fakakailahi hoʻo fakaheka. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai e Fuakava Foʻou, hoko e vahe hongofulu e Fuakava Foʻou, ko e meʻafua ia ʻo e fakakailahi mo e fakakaisiʻi ʻetau foaki. He lava pē ke foaki ʻo lahi ange ai, pe lava pē ke foaki ʻo siʻisiʻi ai, ko e fakakaisiʻi ia. Ka ʻoku tonu ke tau hanga ʻo fokotuʻu e vahe hongofulu, ko e meʻafua totonu ia ʻetau foaki. Pea fakaʻosi leva. Manatuʻi naʻe poupou pē mo Sīsū ia ke foaki vahe hongofulu. Naʻe ʻikai ke taʻofi ʻa Sīsū, naʻe pehē ʻe he kau Fālesi ʻi Mātiu 23, ʻOiauē kimoutolu sikalaipe mo e Fālesi māʻoniʻoni loi, he ʻoku mou ʻatu ki he siasi ʻa e vahe hongofulu hoʻomou minite, ʻāneto, kūmino, pea ʻoku mou tuku ʻa e ngaahi meʻa mamafa ʻo e lao, ʻa e fakamaau totonu, mo e fai meesi, mo e loto tō. Ka naʻe totonu ke fai eni, ʻa ia naʻe totonu ke nau fai e fakamaau totonu, mo e fai meesi, mo e loto tō, pea ʻoua ʻe tuku ena, ʻoua ʻe tuku ʻa e foaki ʻo e vahe hongofulu. ʻUhinga ia, mau vahe hongofulu ai, ka ʻikai te mau